Siamad ydych chi, dwi'n gobeithio ydych chi'n saff gan iach. Diolch yn fawr am eich ymuno â mi yn y fideo hwn. Fel arfer, admin i barhau gyda'r datblygiad o'r gwefan app GemStoriAp. Fel ydych chi'n gweld, yr nawr ar yr tredegaeth o'r 1.1d, y tredegaeth olaf, uwchlwythwyd i'r rhyngrwyd, sef ar yr wefan sourceforge.net. Ac nawr, ydyn ni'n mynd i barhau gyda'r datblygiad o'r tredegaeth nesaf. Ers y fideo olaf, dyn wedi ychwanegu 4 doddiad newydd ar y llinellau 4 i 7 yn gyntaf. Yn llawer o'r wefannau, mae gyda ni rhywfath o'r hysbysiad sydd yn gofyn am y caniatâd oddi wrth yr defnyddiwr neu ymwelwyr i defnyddio y coginiodoedd yn y boriwr. Ynglŷn at y gwefan app hwn, dwi'n meddwl ei fod yn erfyniad gyfreithiol i cael y caniatâd oddi wrth yr ymwelwyr ar gyfer yr defnyddiad o'r coginiodoedd yn y boriwr. Yn yr achos o'r gwefan app yma, mae'r defnyddiad o'r leol ystorfa, sef y rhain ar y sgrin ar y dde ochr, yn dechrau gyda'r XSA text stori i lawr i'r XSA defnyddiwyd. Mae'r rhain data archibwyd union yn yr cof y poriwr sydd yn hanfodol ar gyfer yr gweithrediad o'r swyddogaeth o'r wefan sydd yma y defnyddiwr yn bwriadol yn ymweled i defnyddio. Felly, yn fy nealltwriaeth o'r gyfraith, yn y sefyllfa hon, os ydy'r data yn hanfodol ar gyfer y swyddogaeth, enghraifft fel yn cadw neu achub y data ar gyfer rhyw fath o'r ben, neu body, neu carfen, neu certwain, neu men, neu trwcl, neu trwmbel, neu twmbrel, siopa, nid oes ddim angen i arddangos yr erfyniad ar gyfer yr caniatâd oddi wrth y defnyddiwr am yr defnyddiad o'r coginiodoedd. Felly, dwi'n meddwl mae'r data ar gyfer yr gwefan app, y GemStoriAp, yn yr un fath fel y data yn yr ben, neu body, neu carfen, neu certwain, neu men, neu trwcl, neu trwmbel, neu twmbrel, siopa yn y wefan siopa. Ond, yn y fideo hwn, dwi'n mynd i adeiladu y swyddogaeth i arddangos yr erfyniad beth bynnag, achos dwi'n meddwl mae'r hyn yn defnyddiol os ydych chi'n eisiau i datblygu gwefannau eraill. Ynglŷn at yr ail newid ar y llinell 5, mae gyda mi syniad ar gyfer ffurfiadaeth newydd ynglŷn at y cynllun ar gyfer y dudalen HTML sydd yn cael ei lawrwythwyd ar y diwedd o bob cylchdro yn y GemStoriAp, sef yn ytrach na arddangos y gerfa yn isod i'r stori i arddangos hi ar y ochr chwith gyda'r stori ar y ochr dde, ac hefyd gyda'r swyddogaeth o'r sgrowlio os ydy'r stori yn parhau drosodd yr uchder o dudalen. Ac wedyn, ynglŷn at y trydydd newid ar y llinell 6 i lleihau y maint o eriau i ddysgu, mae gyda mi y syniad o ydynnu geiriau sydd yn hanfodol yr unwaith gair yn y Cymraeg, ond maen nhw'n yn ei syllahu yn ychydig yn wahanol, enghraifft gyda'r double N, enghraifft yn y gair absennu, sylllafwyd ABSENNU, ac hefyd gyda'r un N fel ABSENU. Felly i ysgoi y fath hon o'r adroddiad, rydyn ni'n gallu gwneud rhyw fath o'r archwiliad ynglŷn at yr digwyddiadau o'r ddwbliad o'r
cydsyniau fel hyn, ac wedyn cymryd yr mesurau erfenwyd I lleihau y maint o erau I ddysgu, ac wedyn ynglyn at y pryderydd newid ar y llinell saith. Rydyn gallu mewn weithredu rhyw fath o hunan symudolrwydd I dogfennu y cod tarddiad y gwefan app hwn ar gyfer enghraifft defnyddwyr neu ymwelwyr i'r eddyl hwn ar y sourceforge.net ac ati. Felly, I dechrau gyda'r gyntaf doddiad, dwi'n meddwl os rydyn eisiau I ail-defnyddio y cod tarddiad ar gyfer yr erfyniad o'r caniatâd am y defnyddiad o'r cogoniadoedd, mae angen I ni I foddolynolhau y swyddogaeth hon enghraifft I osod y cod tarddiad yn y ffeil eu hunain. Felly ar yr cymell gorchymyn, dwi'n mynd I creu yr ffeil JavaScript newydd sydd yn galw caniatâd cookies. Felly dwi'n mynd I ymbynu VI gwagle ac wedyn caniatâd cookies.js ac wedyn doddiad. Rydyn ni gallu rhaglennu y swyddogaeth hon yn y iaith o PHP, ond yn fy agwedd I, dwi'n meddwl ar gyfer yr fath o'r swyddogaeth hon, sef sydd yn angen I gweithio yn gyflym gyda'r ymatebion oddi wrth y defnyddiwr. Mae'r hyn yn fwy addas yn yr iaith JavaScript, sydd yn rhedeg I mewn yn y poriwr, ynglyn at y fath o swyddogaeth sydd yn fwy addas ar gyfer yr iaith PHP. Wel, gyda'r fardd o swyddogaeth hon yn ei rhedeg ar yr gwenwyr, dwi'n meddwl fe fyddai swyddogaethau fel llwybreddio data, neu I allbennu data, neu I trawsffurfio data, neu I chwilio neu archwilio ar gyfer data yn fwy addas ar gyfer yr rhanbarth o'r rhaglen sydd yn rhedeg ar yr gwenwyr. Felly ynglyn at yr caniatâd ar gyfer yr cogoniadoedd yma, yn gyntaf, dwi'n dyfalu mae angen I ni rhyw fath o'r amrywolyn llinyn I gynnal y testyn ar gyfer y ardwyaeth neu'r polisi. Nawr wedi ychydig o'r ailfeddwl yn ytrach na defnyddio amrywolyn I gynnal yr testyn o'r ardwyaeth. Fan yma, penderfynais I defnyddio y ffwythiant testyn ardwyaeth ac wedyn I dychwelyd y testyn o'r ardwyaeth fel testyn llythrennol yn yr gwerth dychweliad o'r ffwythiant. Y rheswm yw, mae'r hyn defnyddiad yn fwy y ffwythlon o'r cof yn y poriwr. Enghraifft, os rydyn yn cynnal rhyw fath o'r testyn yn yr amrywolyn fo gwasadolyn yn hollryddol neu yn leol yn y ffwythiant, fe bydd hyn yn angen rhyw fath o'r cof barhaol yn y poriwr, trafod y tudalen yn cael ei agor, yr amrywolyn hollryddol yn fwy nag yr amrywolyn leol. Ond os rydyn yn dychwelyd y testyn llythrennol fel gwerth llythrennol yn y dychweliad, fe byddai hyn yn arbed y dyganiad o'r amrywolion arbennig ar gyfer yr data hwn. Ac wedyn, rydyn ni'n gallu defnyddio y dwbl dyfynod neu single dyfynod I cynnwys y testyn, ond penderfynais I defnyddio dwbl dyfnod oherwydd rydyn ni'n defnyddio y cochnod neu sychfnod neu single dyfnod yn amlach. Felly os rydyn ni'n defnyddio y dwbl dyfnod I gynnal y testyn, fe byddai hyn yn ysgoi yr angen I dianc oddi wrth yr archnod y single dyfnod. Hefyd, dyn wedi defnyddio yr olslais fel arwythnod I barhau yr un llinell yn yr gwerth dychweliad i'r llinell nesaf. Felly mae'r llinell enghraifft ar y llinell 3 yr un llinell fel yr nall ar y llinell 4. Felly yn y testyn yma, dwi'n yn gallu mynynsod yr cochnod neu sychfnod neu single dyfnod yn yr testyn lol neu ffwlbri I prawf holi y fod yr ffyfiadaeth hon yn iawn. Felly ar gyfer hyn, dwi'n yn gallu mynynsod yn yr amrediad yr effrawad I arddangos yr allbeniad o'r ffwythiant
hwn fel hyn. Nawr, yn yr prif ffeil sef yr index.php, fy'n angen I mewnysod y tag sgript I cynnwys yr ffeil JavaScript allanol. Hwn sef yr caniatad cookies.js I mewn i'r tudalen y gwefan app fel hyn. Yn gyntaf, os ydyn yn achwilio ar gyfer y testyn enghraifft HTML ar gyfer y dechreuad o'r tudalen HTML, a dyna ni. Ac wedyn, mae'n eisoes gyda ni y tag sgript ar gyfer yr ffeil JavaScript allanol arall, sef yr ymyl rhyw offer.js. Felly, os ydyn ni'n gallu pwyso ar y botwm dianc I yntydu i'r fodd gorchymyn, ac wedyn I pwyso ar yr lythren Y dwywaith, ac wedyn ar yr lythren P I bastio, a dyna ni. Nawr ydyn gallu golygu yr enw o'r tardiad, sef caniatad cookies. Fel hyn, a wedyn achub y ffeil, a wedyn os rydyn nawr yn llawn debri, y dudalen pwyso ar y botwm rheoli gyda F5. A dyna fe, dyna'r y testyn, dychwelyd oddi wrth yr ffwthiant, testyn ardwyaeth yn yr ffeil JavaScript, caniatad cookies.js. Nawr, yn ôl yn yr ffeil JavaScript caniatad cookies, dwi'n wedi creu yr ffwthiant newydd gyda'r enw caniatad cookies tanillell init, ac fan yma, dwi'n wedi creu yr gorrych neu amniwolyn I cynrychioli y gorrych ar gyfer yr tag rhaniad yn yr tudalen gyda'r yr hunaniaeth DEV caniatad cookies 1, ac wedyn ar gyfer y gorrych hwn, dwi'n yn penodi y prydeledd arddangos yn y prydeledd dull I fod yn gwacter, ac wedyn y llewliad I fod yn hylwyr, llawn gwbl, llwyr, llwyr gwbl, diamod, diamodol, hunanfodol neu hunanhanfodol, ac wedyn y llewliad y brig I fod yn didym pixel, y llewliad yr orchachwyth I fod yn didym pixel, yr eangdar I fod yn 100% o'r tudalen, yr uchdar I fod yn 200 pixel, ac wedyn dwi'n wedi lenwi y cymwysiad o'r gorrych yma gyda y testyn fullbri neu lol. Nawr, y cam nesaf yw I creu y gorrych neu tag rhaniad hwn yn yr tudalen. Ar gyfer hyn, dwi'n angen I mynd i'r tag corff, ac wedyn dwi'n gallu mewnysod y tag rhaniad ar gyfer yr rhaniad gyda'r hunaniaeth DEV caniatad cookies 1 fan yma, fel hyn. Nawr, os dwi'n yn ychyp y ffeil, ac ynach arall hefyd, ac wedyn I llawn debri fel hyn, a dyna'r gwach cyntaf ar y llinell 24, dim yn gallu darllen y priodoleddau o nôl pan yn darllen y dull. A dyma'r llinell 24, lle mae'r ffwthiant yn ceisio I rhodi y gwerth gwacter i'r priodoledd arddangos yn y priodoledd dull, ac mae'r hyn yn digwydd yn uniongyrchol pan mae'r tudalen yn llwytho, oherwydd mae'r ffwthiant lle mae'r llinell yn bodoli yn cael ei galw yn uniongyrchol pan mae'r ffeil hwn yn cael ei llwythwyd. Felly, os ydyn ni'n edrych ar yr cod yn y index.php ar y llinell 88, ydyn ni'n cynnwys y ffeil JavaScript caniatad cookies.js I mewn yn y index.php, ac ar ôl hyn ar y llinell 91, ydyn ni'n creu y gorrych ar gyfer y rhaniad trwy'r tag ar gyfer y rhaniad DEV. Felly, dwi'n yn dyfalu mae'r neges gwach hwn yn dangos achos ydyn ni'n ceisio I penodi y priodoleddau yn y rhaniad
div caniatad cookies 1 cyn ei gael ei crewyd. Felly I ymdrin ar sefyllfa hon lle mae'r JavaScript yn ceisio I newid pyrleddau yn y gwrchich sydd nid eto crewyd. Dwi'n mynd I mewnoddsod yr gochiriad yn yr amser union yn y ffwythiant, fel hyn. Nawr, ar y llinell 22, dwi'n yn defnyddio y ffwythiant I osod yr amser I mas, I galw ar y ffwythiant, wedi aros am 200 milieiliad. Mae'r ffwythiant sydd mae ein yn ei galw yn nall sydd yn bodoli union yn yr ffwythiant allanol caniatad cookies init. Felly os ydyn nawr yn ychyp y ffeil ac wedyn yn llawn dateblu y tudalen, beth sy'n digwydd? A dyna ni, ar y brig, dyma'r neges ffwlbri neu lol ar gyfer yr hysbysiad sydd yn cael ei ysgrifennu uwchben y tudalen. Y rheswm mae'r neges yn cael ei ysgrifennu uwchben y tudalen yn ytrach na rhywle yn daclus o gwmpas y testyn ar yr tudalen yw oherwydd ar gyfer y prydoledd ar gyfer yr lleoliad yn y dull. Ydyn ni yn defnyddio y penodiad fan yma yn diamod neu diamodol neu hylwyr neu llwyr neu hunan hanfodol neu llawn gwbl neu llwyr gwbl. Felly os ydyn eisiau I guddio y testyn yn isod i'r neges, mae angen I ni I ychwanegu neu benodi prydoleddau eraill, fel hyn. Fan yma, ar y llinell 32, dwi'n yn benodi y lliw y gefndir I fod yn oren, dim ond I grybwch, angin at yr arferiad o'r enwi y prydoleddau ar gyfer yr prydoledd dull yn y gwrthrych. Mae'r rhain yr unwedd peth fel yr enwau ar gyfer yr CSS, ond lle mae'r yn yr CSS, mae'r cysylltnod ac wedyn yr fach lythren, enghraifft ar gyfer yr lliw gefndir, mae'r hyn yn yr CSS, y gefndir, wedyn yr arwythnod cysylltnod, ac wedyn y gar lliw yn dechrau gyda'r fach lythren ec. Ond yn yr arferiad, yn y podnodiad o'r dull yn yr iaith JavaScript, ydyn ni'n yn alysod y cysylltnod ac wedyn y fach lythren gyda'r brif lythren yn unig. A dyma'r un beth hefyd gyda'r Z mynegau. Felly mae'r trefn o'r gortrychau sydd yn cael ei gorlapio ar y tudalen, sef y neges hwn, ac hefyd y teitl ar y tudalen sydd yn gorlapio gyda'r gwrthrych hwn, y mae'r gwerth 9,999 yn arddychau. Mae'n angen ar gyfer y poriwr I osod yr gwrthrych hwn uwchlaw beth bynnag sydd yn isod, sef beth bynnag sydd gyda'r gwerth o'r Z mynegau yn llai nag 9,999. Ac wedyn, anghlyn at yr gwerth 1 ar gyfer yr prydoleidd ofloeder neu anrheloeder. Mae'r hyn yn arddychau, mae'r gorthrich hwn yn hollol anrheloi. Felly os ydyn eisiau I gweld pryddo fe, ydyn eisiau I benodi y gwerth I fod yn dyddym. Nawr, os ydyn yn ychyp y ffail ac yn llawn dateblu, beth sy'n digwydd? A dyna ni. Nawr y cam nesaf yw I adeiladu y cymwysiad union yn yr blwch ymgomio hwn, sef I cadarnhau y caniatad oddi wrth yr defnyddiwr I ddefnyddio yr goginiadau. Nawr, ar gyfer y cymwysiad o'r blwch ymgomio, mae gyda ni yr cod cardiad HTML, sef y tag canol I wastadlunio y testyn ar yr canol o'r blwch, ac wedyn yr neges atalog nodwch mae'r wefan hon yn defnyddio goginiadau, cookies I achub data berthnasol i'r wefan hon. Os ydych chi'n eisiau I weld yr ardwyaeth, atalog cliciwch fan yma, ac wedyn, os ydych chi'n parhau I defnyddio y wefan hon, mae'r hyn yn arddychau, ydych chi'n cytuno yn llawn gyda'r ardwyaeth.
Diolch yn fawr. Felly nawr os ydyn yn equip y ffeil ac yn llawn dateblu y dudalen, mae'r neges gwall docyn anilys neu yn nisgwyliedig yn digwydd ar llinell 36. Felly, oherwydd dwi'n yn defnyddio yr arnod all slice i cyd-atodi y llinellau oddi wrth 36 i 41 fel un llinell hir, fe allai y gwall neu chwilen yn digwydd yn unrhyw un o'r rhain. Felly, sydd ymlaen ar y llinell 38, dwi'n wedi canfod yr gwaglau ar ôl y all slice. Mae'r hyn yn gystrawen yn llwyr, felly mae angen i mi i odynnu y gwaglau ac i wirio ar gyfer unrhyw gwaglau arall ar ôl y blaen slice. A does dim un arall, felly os dwi'n nawr yn equip y ffeil ac yn llawn dateblu, a dyma'r neges. Felly, dwi'n meddwl y peth nesaf i'w wneud yw i osod teitl yn y fathwyneb bethgar ar y brig, rhywbeth fel pwysig, nodwch ac ati, ac wedyn fy'n angen i codio rhyw fath o tudalen ar gyfer yr ardwyaeth, ac wedyn fy'n angen i osod rhyw fath o botwm ar gyfer iawn i alluogi a defnyddiwr i odynnu y blwch ymgomio yma ac i parhau gyda'r app. Nawr dyma'r newidiau yn yr blwch ymgomio. Yn gyntaf, fy'n newid yr ehangder i 90% gyda'r bombas o 10 pixel ac gyda'r gorllifio ar yr pegwm i fod i sgrolio. Ac wedyn, dyma'r deitl o'r blwch ymgomio yma sydd yn dweud atolwg nodwch, ac wedyn y neges yma'r y wefan hon yn defnyddio'r coginiadau ac ati, ac ar gyfer yr cysylltiad i atolwg cliciwch fan yma, nawr dwi'n wedi mewnosod y digwyddiad ar y cliciad i galw ar y ffwrthiant dangos ardwyaeth, ac hefyd dwi'n wedi ysod y tag ar gyfer y botwm sydd yn galw ar ffwrthiant caniatau ar y digwyddiad cliciad, ac hefyd dwi'n wedi mewnosod ychydig fwy o llinellau newydd. A dyma'r ffwrthiant dangos ardwyaeth yn y un fodd fel yn y ffwrthiant o'r blaen. Mae'n galw ar rhywbeth fodd yn yr gwrthrych o dogfen i gerchu yr elfen trwy'r hunaniaeth, diff caniatad cookies 1, ac gyda'r gwrthrych hwn mae'n penodi y lliw gefndir yn gwahanol, ac wedyn mae'n lenwi y cynwysiad o'r ardal gyda'r allbyniad o'r ffwrthiant testyn ardwyaeth, sydd ar y foment y testyn ffwlbri neu lol yn cynrychioli y testyn ar gyfer yr ardwyaeth ar gyfer y coginiadau. Ac hefyd, ynglyn at yr ffwrthiant caniatau, ar y foment mae'n gwneud dim byd ond i effro rhyw fath o'r data ffwlbri neu lol i wirio y fod y galwad ar y ffwrthiant yn gweithio. Felly os ydyn nawr yn equip y ffeil ac wedyn yn llawn dateblu y dudalen fel hyn, a dyna ni, os ydyn yn clicio ar y botwm iawn, dyma'r neges ffwlbri, ac os ydyn nawr yn clicio ar y cysylltiad a tylwch cliciwch fan yma i weld yr ardwyaeth, a dyma'r neges ffwlbri ar gyfer yr ardwyaeth. Felly y cam nesaf yw i mewn ysod yn yr ardwyaeth y testyn go iawn ar gyfer yr ardwyaeth ar gyfer y coginiadau, ac hefyd i mewn ysod y botwm i dychwelyd i'r blwch o'r blaen. A dyma'r ardwyaeth ar gyfer y coginiadau, sydd dwi'n wedi ei dod i hyd ar yr rhyngrwyd. Felly y cam nesaf yw i alysgrifio fe fel hyn, ac wedyn i pastio mewn i'r ffwrthiant testyn ardwyaeth, wedi yn gyntaf yn dileu yr neges ffwlbri presennol fel hyn. Nawr, dwi'n mynd i tredu i mewn i'r ffordd gorchymyn drwy bwyso ar y botwm dianc, ac wedyn i symud un llinell yn uchod, ac wedyn i pwyso ar yr llythren fach o fel hyn, ac wedyn dwi'n mynd i declicio ar yr llygoden fel hyn.
A dyna fe. Nawr, mae dau peth sydd angen i'w wneud. Yn gyntaf, fe angen i osod yr all-slice ac wedyn y fachlitr N ar y dyfyniad o bob un llinell ar gyfer yr llinell newydd. Ac hefyd, fe'n angen i alusod bob un dwbl dyfnod gyda'r y single dyfnod, oherwydd mae'r holl destun yn cynnal yn y dwbl dyfnod. Felly ar gyfer hyn, fe'n angen i mynd i'r dechreuad o'r destun sydd ar y llinell 3, ac wedyn fe'n angen i pwyso ar y botwm dianc i entydu i mewn i'r fodd gorchymyn, ac wedyn fe'n angen i pwyso ar y fachlitr M ac wedyn K i nodi y dechreuad o'r ardal, ac wedyn fe'n angen i symud y cyrchwr i'r diweddiad o'r destun sydd ar y llinell 121, ac wedyn fe'n angen i pwyso ar y gwahanod, ac wedyn y corchnod, ac wedyn K i cynrychioli y dechreuad o'r ardal, ac wedyn yr atalnod, ac wedyn yr llan atalnod i cynrychioli y llinell presennol, ac wedyn y fachlitr S i cynrychioli y ffwythiant neu swyddogaeth i alusod, ac wedyn y blaen slice, ac wedyn y patrwm gyntaf ydyn ni'n eisiau i alusod. Felly, ydyn ni'n eisiau i alusod pob un derbyniad. Felly, ar gyfer hyn, mae'r arwythnod y doler yn cynrychioli pob un derbyniad o'r llinell, ac wedyn ydyn ni'n eisiau i mewnbynnu y blaen slide unwaith eto ar gyfer yr llinyn i alusod arnyn nhw, ac mae'r hyn yn gyntaf y dwbl all-slice, y gyntaf all-slice i dianc oddi wrth yr ail, ac wedyn y fachlitr N ar gyfer yr llinell newydd, ac wedyn y dwbl all-slice unwaith eto ar gyfer yr ymuniad i'r llinell nesaf, ac wedyn y blaen slice, ac wedyn y fachlitr egg ar gyfer hollfidol fel hyn, ac wedyn y botwm dyddiad fel hyn. A dyna ni. Nawr, ydyn eisiau i wneud yr un peth gyda'r dwbl dyfnod i alusod nhw gyda'r single fel hyn. Unwaith eto, ydyn ni'n eisiau i dianc oddi wrth y dwbl dyfnod, ac nawr ydyn ni'n gallu pwyso ar y botwm dodiad fel hyn. A dyna ni. Felly os ydyn nawr yn acid fy ffel, ac wedyn i llawn datblygu y dudalen fel hyn, ac wedyn i clicio ar y gysylltiad, a dyma'r destun adwyaeth. Fel dach chi'n gweld, nid ydy'r llinell newydd yn gweithio yn yr ardwyaeth, oherwydd mae'r hyn yn y cod HTML, ac nid ydym ni yn defnyddio y tag ar gyfer y toriad llinell yno fe. Felly, os ydym ni eisiau i arddangos y llinell newydd, mae angen i ni i defnyddio y tag PRE ar gyfer rhagffurfio fel hyn. Ac hefyd, ydym eisiau i mewnosod y cae tag fel hyn. Felly, os ydym nawr yn llawn datblygu, a dyna ni. Ond nawr, mae angen i ni i wneud yr llinellau yn clapio. Ar gyfer hyn, mae angen i ni i mewnosod y priodolaeth ar gyfer y dull fel hyn. Ac wedyn, mae angen i ni i defnyddio y priodolaeth gwaglau gwyn a neu penodwyd i PRE, ac wedyn i larpio, ac hefyd mae angen i defnyddio yr gar larpio, ac wedyn mae angen hyn i fod yn ei penodwyd i torri gar. Felly, fe byddai'n edrych yn well os ydy'r fath wyneb, rhywbeth fel yr amserau rhifau newydd, ac hefyd os ydy'r
testynnu yn ychydig yn llai fel hyn. Nawr, mae'r maint fath wyneb yn 90%. Nawr, os rydyn yn ychydig y ffeil, ac wedyn yn llant dyfri y dudalen fel hyn, ac wedyn cliciw ar y gysylltiad, a dyna fe, mae'n edrych yn llawer well. Nawr, y cam nesaf yw i osod rhyw fath o botwm ar y gwelod o'r testyn i dachwelyd i'r blwch o'r blaen. A dyma fe ar y llinell 122. Mae'r hyn y tag ar gyfer y botwm, ac ar y digwyddiad y cliciad, mae'n galw ar y ffwythiant o'r blaen, sef caniatâd cookies init, ac wedyn dyma'r y testyn i mewn yn y botwm sef dachwelyd. Felly os rydyn nawr yn ychydig y ffeil, ac wedyn yn llant dyfri y dudalen, ac wedyn cliciw ar gysylltiad, ac wedyn yn sgrolio i lawr hyd at y gwelod o'r testyn. A dyna ni os rydyn nawr yn clicio ar y botwm. A dyna ni, mae'n gweithio. Nawr, y cam nesaf yw i wneud yr blwch ymgomio. Hwn yn diflannu pan mae'r defnyddwr yn clicio ar y botwm iawn. Felly, os rydyn yn edrych ar y botwm iawn, mae'n galw ar y ffwythiant caniatau, a dyma'r y ffwythiant caniatau. Dyn wedi mewn osod y cod tarddiad i gyrchu y gyrchych ar gyfer y blwch trwy galw ar y rhywbeth ffordd o'r dogfen gyda'r hunaniaeth div caniatâd cookies 1, ac wedyn mae'n dim ond beth syml o penodi y prodoledd arddangos i fod yn dydym i wneud y blwch i diflannu. Felly os rydyn nawr yn ychydig y ffeil ac wedyn yn llawn debri, nawr os rydyn yn clicio ar y botwm iawn, a dyna fe, rydyn gallu parhau gyda'r defnyddiad o'r app. Ond pan rydyn yn gadael yr tudalen ac wedyn yn dachwelyd unwaith eto, mae'r blwch ymgomio yn dal yn arddangos. Felly y cam nesaf yw i achub y penodiad hwn i mewn yn yr leol ystorfa, fel pan dachwelo y defnyddiwr i'r tudalen wedi clicio ar y botwm iawn, na ail dangoso y botwm unwaith eto, hyd at enghraifft a fod y defnyddiwr yn clirio y gogoniadau oddi wrth y poriwr. Oherwydd, dwi'n yn amcanu i aildefnyddio yr un ffeil caniatâd cookies.js ar gyfer gwefan apiau eraill. Felly, fy'n angen i ddolynolhau y cod ac i wneud ef yn digon cyfreithiol leidwyd ar gyfer bob un gwefan app gwahanol. Felly, ar gyfer hyn, mae angen i ni i ddefnyddio amrywolion cyfreithiol leidwyd ar gyfer y sefyllfoedd hyn. Mae eisoes gyda ni yn yr ffeil PHP, yr amrywolion ar gyfer yr enw yr app, y tradegaeth, ac hefyd yr dyddiad diweddarwyd. Dwi'n meddwl ar gyfer y tradegaeth o'r hysbysiad ynglyn at yr cogoniadau, mae angen rhyw fath o'r hunaniaeth ar gyfer yr app hefyd. Os rydyn ni eisiau i achub data perthynosol i apiau gwahanol yn y leol ystorfa, sydd yn unigryw i pob un gwefan app. Os nag ydy, fe fydd y data imiwn yn yr leol ystorfa yn cael ei cam defnyddiwyd. Felly, ynglyn at yr amrywolion presennol, dwi'n mynd i ychwanegu amrywolion newydd ar gyfer y hunaniaeth o'r app fel hyn. A dyna ni, dyma'r amrywolion hollfeidol gyda'r enw $egg hunaniaeth app yn cyfartalu i GemStoriAp. Cynsymled a hynny. Ond nawr, i drosglwyddo yr amrywolion hyn i'r iaith JavaScript, fy'n angen i rhoddi y gwerthau yn yr amrywolion hyn i mewn i'r amrywolion JavaScript hollfeidol rhywle yn yr cod HTML yn yr index.php fel hyn. Fan yma, ar y llinell 89, dwi'n wedi creu tag newydd ar gyfer y sgript ar gyfer y iaith JavaScript, ac wedyn, i mewn yn yr ardal ar gyfer y JavaScript, dwi'n wedi creu yr amrywolion JavaScript hollfeidol egg hunaniaeth app sydd yn gwastadolyn, ac wedyn, i mewn yn y dwbl dyfnod ar gyfer y JavaScript, dyn wedi mynynsod y tamaid bach o'r cod PHP sydd fel arfer yn dechrau gyda'r agor ongl cronfach ac wedyn yr
gofynod, ac wedyn yr gar PHP, ac wedyn yr darn o cod, sef I arllesio neu allbynnu y cymwysiad o'r amrywolyn PHP, sef $ eg hunaniaeth app, ac wedyn dwi'n yn cael y tymaid o'r cod PHP gyda'r gofynod ac wedyn y cae ongl cronfach. Felly, os dwi'n nawr yn ychyb y ffeil index.php ac yn ôl yn yr caniatad cookies.js, dwi'n yn gallu ysodi y leol ystorfa yn y poriwr I achub neu nodi achos lle y fod y defnyddio wedi caniatau gyda'r defnyddiad o'r coginiadau trwy'r defnyddio rhywbeth fodd I osod y doddiad yn y leol ystorfa fel hyn. A dyma fe o'r llinell 143, dwi'n defnyddio yr amrywolyn hollfidol eg hunaniaeth app, ac wedyn dwi'n yn atodi y tanellell gyda'r gair caniatawyd, ac wedyn dwi'n yn penodi y gwerth neu'r data I fod yn gwir yn yr brif lythren. Felly os ydyn nawr yn ychyb y ffeil ac wedyn yn Llanderdebriad dalen, ac wedyn clicio ar botwm iawn, a wedyn I forllwio i'r tab cymwysiad. A dyma'r doddiad ar gyfer y GemStoriAp caniatawyd, sydd naw yn gwir yn y brif lythren. Nawr, rydyn ni'n gallu prawfholi ar gyfer gwerth o'r doddiad yn yr leol ystorfa fan mae'r defnyddio yn dychwelyd i'r gwefan app fel hyn. Yn gyntaf ar llinell 130, dwi'n cyrchu y data oddi wrth yr leol ystorfa ar gyfer yr hunaniaeth o'r app ac wedyn y tanellell caniatawyd. Yn yr achos hwn, mae'r eg hunaniaeth app yn cyfartalu I GemStoriAp, felly mae'r allwedd ar gyfer y leol ystorfa hwn yn GemStoriAp tanellell caniatawyd, ac wedyn dwi'n yn prawfholi os ydy'r y fath o'r cymwysiad yn yr amrywolyn yn undefnyddiwyd, neu nôl, neu dim yn y gair gwir yn yr brif lythren. Felly, os mae unrhyw un o'r parholiad hwn yn wir, I barhau gyda'r blwch hysbysiad ar gyfer coginiadau, ond yn amgen, os ydy'r doddiad o'r GemStoriAp tanellell caniatawyd yn nid yn undefnyddiwyd ac yn nid yn nôl ac yn gyfartalu i'r gair gwir yn y brif lythren, wedyn I dychwelyd oddi wrth yr ffwthiant fel hyn. Nawr, os ydyn yn ychyb y ffeil ac yn Llanderdebriad dalen, a dyna ni, ydyn yn cyrraedd at yr gwefan app yn uniongyrchol, ac wedyn os ydyn yn dychwelyd i'r tab gymwysiad, ac wedyn os ydyn yn dileu y doddiad fel hyn, ac wedyn yn Llanderdebriad dalen, a dyna'r blwch ymgomio unwaith eto. Nawr, os ydyn yn golygu y gwerth yn y doddiad I rhywbeth fel hyn, ac nawr os ydyn yn Llanderdebriad dalen, a dyna fe. Nawr, os ydyn ni yn clicio ar y botwm iawn unwaith eto, a dyna ni, mae'r doddiad ar gyfer y GemStoriAp caniatawyd yn ei ail-ysodwyd i'r brif lythren gair gwir. Nawr, yn ôl ar y rhestr o beth i'w wneud, dwi'n meddwl rydyn ni'n gallu troi y stwnch neu hunch i'r dyddiad, fel hyn. Nawr, I symud ymlaen i'r dyddiad nesaf, sef ffurfiadaeth newydd ar gyfer y ffeil lladrithwyd. Wel, ar gyfer hyn, dwi'n wedi arbawfio yn ychydig I cyrraedd at cynllun gwell ar gyfer yr ffeil HTML lladrithwyd oddi wrth yr wefan, a dyna fe. Mae gyda ni y gerfa ar yr ochr chwith, ac wedyn ar yr ochr dde, y testyn ar gyfer y stori, os ydy'r y cymwysiad o stori yn rhy hir ar gyfer y panel, mae gyda ni y bar I sgrolio lawr ar yr ochr dde fel hyn. Ac hefyd, ar y ochr yr teitl, mae gyda ni y gyntaf gair newydd oddi wrth y gerfa, ac hefyd
ar ôl y gysylltnod y gar newydd olaf. Nawr ar y ffenestr ar y ochr dde, mae gyda ni yr anwolyn ar gyfer y ffeil electrwythwyd sydd yn cynnwys y cod HTML adeiladwyd gyda'r anwolion ar gyfer yr gerfa a stori ac ati, ac ar yr ffenestr ar y ochr chwith mae gyda ni yr cod HTML ar gyfer y cynllun newydd yn y ffeil template1.html. Felly, dwi'n mynd i yn gyntaf achub ar gefn yr anwolyn hen, sef yr allbyniad, trwy'r newid ei enw fan yma i allbyniad hen. Ac wedyn, dwi'n mynd i greu yr un anwolyn unwaith eto ar y llinell 491. Nawr, dwi'n mynd i mynosod y cymwysiad o'r ffeil template1.html drwy'r defnyddio'r gorchymyn yn yr golygydd VI, trwy pwyso ar y botwm dianc yn gyntaf, ac wedyn y gwahanod, ac wedyn yr fachlithron R i darllen, ac wedyn y gwagle, ac wedyn yr enw o'r ffeil, sef template1.html, ac wedyn y dodiad, a dyna ni. Nawr, dwi'n angen i alosod pob un dechreuad o'r llinell gyda'r awrthnod ychwaneg, gyda'r gwagle, ac wedyn yr single dyfynod fel hyn. Yn gyntaf fi'n angen i nodi i lawr y gyntaf llinell fel hyn. Dianc, wedyn MK, ac wedyn i lawr i'r olaf linell, sef fan yma, ar y 553, ac wedyn y bychnod, ac wedyn yr single dyfynod K, ac wedyn yr atalnod i cynrychioli yr amrediad, ac wedyn yr llawn atalnod i cynrychioli yr llinell presennol, ac wedyn S i cynrychioli alosod, ac wedyn y blaen slice ar gyfer y dechreuad o'r patrwm, sef yr ac yn grom i cynrychioli y dechreuad o'r ffeil, ac wedyn yr blaen slice unwaith eto, ac wedyn yr awrthnod ychwaneg, ac wedyn gwagle, ac wedyn y single dyfynod, ac wedyn y blaen slice unwaith eto, ac wedyn yr fachlithron egg i cynrychioli hollbydol, ac wedyn dodiad fel hyn. Nawr, ydyn angen i wneud yn debygol ar gyfer yr tyfrediad o pob un llinell, sef yn gyntaf y botwm dianc, ac wedyn y gwahanod, ac wedyn yr single dyfynod, wedyn K, ac wedyn yr atalnod ar gyfer yr amrediad, ac wedyn yr llawn atalnod ar gyfer yr llinell presennol, ac wedyn yr S yn fachlithron ar gyfer yr alosodiad, ac wedyn y blaen slice, ac wedyn y patrwm, sef y doler ar gyfer y terfyniad o'r llinell, ac wedyn yr blaen slice wyth eto, ac wedyn yr patrwm newydd, sef y single dyfynod, ac wedyn y gwagle, ac wedyn yr awrthnod ychwaneg, ac wedyn yr single dyfynod unwaith eto, ac wedyn y dwbl o slice ar gyfer y cyntaf nall i dianc oddi wrth y llall, ac wedyn y fachlithron R ar gyfer y dacwyliad cerbyd, ac wedyn y dwbl o slice unwaith eto, ac wedyn yr N ar gyfer yr llinell newydd, ac wedyn y single dyfynod, ac wedyn y blaen slice i nodi y terfyniad o'r patrwm newydd, ac wedyn y fachlithron egg ar gyfer yr alosodiad i fod yn hollfydol yn y amrediad wedi ei penodi, ac wedyn y doddiad, a dyna ni. Felly os ydyn nawr yn achub y ffeil, ac wedyn i ysod y llawn gwahanod ar y diwedd o'r anwolyn fel hyn. Ac nawr, os ydyn ni'n mynd yn ôl i'r poriwr, ac wedyn yn llawn datdebru, ac wedyn os ydyn nawr yn mewnbynnu yr geiriau fel hyn. Nawr, os ydyn ni'n clicio ar y botwm llawrythol, ac ar y llawrwythiad, a dyna ni, mae'n edrych yn iawn. Nawr, y beth nesaf i'w wneud yw i alosod y dydyn ar gyfer y teitl yn y tab. Felly, os ydyn mynd yn ôl i'r anwolyn hen, ac wedyn yn alosgrifio, ac wedyn
yn pastio mewn fel hyn. Ac wedyn yn dileu y teitl presennol. Ac hefyd yn gwneud yr un beth gyda'r gerfa. Fel hyn. Ac wedyn i pastio mewn fel hyn. Ac i dileu y data ffwlbri. Ac wedyn yr un peth ar gyfer yr cywirdau. Fel hyn. Ac wedyn i dileu y data ffwlbri. Ac wedyn yr ymwelyn ar gyfer yr stori go iawn fan yma ar y llinell 478. Ac wedyn i pestio mewn. Ac wedyn i dileu yr llinellau ffwlbri fel hyn. Felly os ydych chi'n nawr yn ac i byffel ac wedyn yn llawn y debri. Ac wedyn clicio ar y botwm llawrithol. A wedyn clicio ar y ffail. Mae'n edrych yn iawn, ond mae angen i wneud yr un peth, sef i defnyddio yr ymwelyn ar gyfer y teitl hefyd. Oedd wedi ei ysglyso. Felly, dwi'n nawr yn arsgrifio y llinell ar y 497 trwy pwyso ar y botwm dianc ac wedyn yr lythren y dwywaith. Ac wedyn dwi'n mynd i'r llinell 503 ac wedyn i pwyso i lawr yr lythren P i pastio mewn ac wedyn dwi'n mynd i dileu y llinell ar yr 505 fel hyn. Ac wedyn ac i byffel. Ac wedyn dwi'n nawr yn mynd yn ôl i'r app ac wedyn i llawn y debri. Ac wedyn i clicio ar y botwm. Ac wedyn ar y ffail. A dyna ni. Nawr mae angen i ychwanegu yn yr crwmgryfachau yr gyntaf a'r olaf gar oddi wrth y gerfa. Felly ar gyfer hyn, cyn y doleniad, lle mae'r gerfa yn cael ei adeiladwyd, rydyn ni'n gallu creu y ddau anwolyn yn nall i gynnwys y gyntaf gar ac y llall i gynnwys yr olaf gar fel hyn. A dyma'r y ddau anwolyn, sef L gar gyntaf ac wedyn L gar olaf. Yn y dyluniad, mae gyda ni yr ymwelyn L olaf I sydd yn cynnwys y gwerth ar gyfer yr mynegau ar gyfer pob un dyluniad. Ond ar y dyluniad cyntaf, mae'r hyn yn ei ysodwyd i fod yn dyddym. Felly, rydyn ni'n gallu gwneud rhywbeth fel hyn ar llinell 497 os ydy'r ymwelyn L olaf I yn dyddym i rhoddi y gair i'r L gar cyntaf os yn angen i rhoddi i'r L gar olaf. Felly, ar ôl y doleniad, rydyn ni'n gallu effro yr dau ymwelyn fel hyn. Ac wedyn yn llawn y debri dudalen. Ac wedyn yn clicio ar y botwm llawrithol. A dyna ni, dyna'r y gyntaf gair a deilo ac yr olaf gair a fychod. Felly mae'r swyddogaeth newydd yn gweithio. Felly, anglyn at y teitl, rydyn ni'n gallu cydydodi y dau ymwelyn gyda'r y dau gair yn yr crwmgryfachau ar ôl y teitl fel hyn ar llinell 505 ac yr un peth hefyd ar gyfer y llinell 512 fel hyn. Ac wedyn oedd yr nawr yn acib y ffel ac yn llawn y debri y dudalen. Ac wedyn yn clicio ar y botwm llawrithol. Ac wedyn ar y ffail. A dyna ni. Felly yn ôl ar y restr o beth i'w wneud, ar y llinell 5 ffurfiadaeth newydd o ffail llarwythwyd, rydyn gallu troi y stwnch i dyddiad fel hyn. Ac wedyn, yn y cyfamser o'r newidiau hyn, dyn wedi sylwi ar yr dodiad newydd, anglyn at yr lleihad o'r adnodd data, anglyn at yn godynnu geriau gyda'r y double N, lle mae'r single N ar gyfer yr un gar yn bodoli,
rydyn ni'n gallu gwneud yr un peth ar gyfer yr derfyniad ol fel yn y ddau gair defnyddiol a'r defnyddol os mae'r y ddau yn bodoli yn y adnodd data ac a data, felly i odynnu un ohonynt, ac hefyd yr un beth gyda'r derfyniad fel yn yr ddau gair, cardiau a cardiau, os mae'r y ddau gair yn bodoli yn y adnodd data, felly yn yr un fodd i dileu un ohonynt. Nawr, ynglyn at y ddau dodiad ar y brig, rydyn gallu symud nhw i'r adran ar gyfer y cyflawyd. Ac felly, os rydyn ni eisiau i'w uchlytho trodigaeth arall i'r rhyngryd yn uniongyrchol, mae angen i diweddaru y trodigaeth oddi wrth yr 1.1d i'r 1.1e ac hefyd y dyddiad oddi wrth y pryderydd i'r pumed. Fel hyn. Ac wedyn i archif y ffeil. Nawr mae angen i alysgrifio y pregell ar gyfer y fersiwn E fel hyn. Yn gyntaf mae angen i alysgrifio ac wedyn i bastio. Ac wedyn i alenwi. Ac wedyn i alysgrifio y ffeiliau newidwyd yn y cyfamser sef index.php, amarw offer.js ac hefyd yr ffeil newydd caniatad cookies.js ac i morillio i'r pregell ar gyfer yr E ac wedyn i bastio mewn dyna ni ac wedyn i dachwelyd i'r pregell ar gyfer yr gollyngydau ac wedyn i dewis danfon I ac wedyn i'r pregell cydwasgedwyd ac wedyn ar y wefan sourceforge.net i llusgo y ffeil cydwasgiadwyd i mewn i'r blwch ar gyfer y cylchwythiad fel hyn ac wedyn i clicio ar y botwm wedi i'w wneud a dyna fe ac wedyn yn yr feddalwedd WinSXP ar gyfer yr protocol trosglwyddiad ffeil mae angen i forillio i'r pregell ar gyfer yr E ac wedyn i alysgrifio bob un ffeil ac wedyn i declicio ac wedyn i dewis ar y uwchlwytho fel hyn. Nawr ar y gwefan ar gyfer y gerfa.com os rydyn yn forillio i'r GemStoriAp. A dyna'r blwch ymgomio ar gyfer yr coginniadau. Felly os rydyn nawr yn clicio ar y atolwg cliciwch fan yma, dyma'r ardwyaeth. Ac wedyn os rydyn clicio ar y dachwelyd, dyma fe, unwaith eto, ac wedyn os rydyn clicio ar y botwm iawn, mae hyn yn diflannu. Felly os rydyn yn llandybru y dudalen, mae'r blwch ynglyn at yr coginniadau yn dal yn cael ei cuddio, ac wedyn os rydyn yn clicio ar y botwm llawrlwytho, ac wedyn clicio ar y testyn, a dyna ni, mae gyda ni y gyntaf gair apel ac wedyn yr olaf gair abredi, os rydyn yn anwybyddu y geriau ychwanegwyd i mewn i'r gerfa ychwanegwyd trwy'r gwaith law, uwchlaw y testyn blwch. A dyna ni i gyd. Fel arfer, mae'n pwysig i gefnifynnu neu archif ar gefn, felly dwi'n mynd i alysgrifio pob ffeil yn y pregell yr eddyl, ac wedyn i forchilio i'r gyrio D ar gyfer y ffon gof allanol, ac wedyn i bastio mewn gyda'r botwmau rheoli gyda'r lythren V,
A dyna ni. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau ac yn ei darllen yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadwch saff ac yn iach, a hwyl.